Mon fils, laisse-moi te raconter l'histoire de la terre comme grand-mère la contait. Ma fille, laisse-moi te raconter l'histoire de tes pères dans une autre contrée. Ce n'est pas qu'une histoire d'ici, elle vient d'ailleurs, comme les racines d'un vieil arbre dont tu ne verras que les feuilles. Mon fils, laisse-moi te raconter cette histoire que les langues ont traduite, détruite, construite à leur manière. D'ailleurs, je ne sais pas dans quelle langue de la conter. Mon grand-père s'est marié à 2 reprises, une fois à l'est, une fois à l'ouest, du Tanganyika. Il eut 3 filles de ces 2 épouses, une fille à l'est, 2 filles à l'ouest. Mon grand-père construit sa demeure, une partie sur la terre, une autre sur la mer. Ma mère faisait la pêche, ses sœurs, l'une était au champ, l'autre faisait traire les vaches, toutes les 3 héritières de grand-père. Grand-père était riche, parfois même des choses qu'il ne savait pas. Il avait vaches et biches, tellement de terre qu'il ne comptait pas. Chaque soir, il allumait un grand feu, autant dans les cœurs de ses femmes que dans les foyers de sa maison. Il chantait, comptait, dansait au rythme du inanga, parlant comme un griot de l'ancestral Imana. La maison de grand-père était décorée de bonheur, mais dans les coins mal rangés et les plus sombres, on pouvait voir la jalousie de ses épouses dans la pénombre. Grand-père les aimait toutes, mais elle avait parfois des doutes. Alors sur ces liens fragiles, le serpent malicieux jeta de l'huile. Il s'appropria le monde et divisa la maison de grand-père. Il plaça une limite sur la mer et il l'appela frontière. Grand-père était obligé de départager ses héritières. Ma mère réclama la terre de l'Est. Sa sœur clama qu'elle voulait l'Ouest. Et l'autre déclara que grand-père était injuste. Elles se divisèrent sur la terre de leur père. Elles se disputèrent, limites et barrières. Ma mère dit que c'est à elle, ses sœurs disent que c'est à elle et personne ne veut lâcher. Conflit, bataille, bientôt la dispute devient une grande guerre. Mais personne ne voyait le serpent malicieux qui parlait aux oreilles de ma mère, qui chantait aux oreilles de ses sœurs et qui se plaça au milieu comme un médiateur. Cette barrière sur la mer s'était tracée en rouge, le rouge du sang de leur fils. Mon fils, cette histoire n'est pas finie, et ça parce que la haine se perpétue. Ma fille, cette histoire a été mal racontée. Celui qui l'a écrite n'est pas celui qui l'a faite, et le serpent malicieux y a toujours mis sa langue. Cette limite est une fissure dans la maison de nos pères. Cette fissure s'est étendue jusqu'au plus profond de nos cœurs. Cette limite a divisé, brisé, discriminé. Cette limite a fait naître stéréotypes et préjugés. Cette limite a oppressé, violenté. Cette limite a effacé dans nos mémoires le mot fraternité. Ma mère et ses sœurs ont prétendu ne plus se comprendre. Quand l'une dansait sur le inanga et que l'autre au même rythme dansait sur le lulanga. Mon fils, je n'ai pas vu la différence. D'ailleurs, j'ai oublié l'origine de cette violence. Mais mon fils, si je te raconte cette histoire, c'est pour que tu façonnes ta propre histoire. Ma fille, si je te parle de haine ici, c'est pour que tu construises l'amour là-bas. Et si je te parle de la peur là-bas, c'est pour que tu ne la ressentes pas à travers les autres ici, mais que tu regardes par toi-même. Et tu verras qu'on est tous les mêmes ici.